кошким. Малы ке шуоно, куд-ог книгаосты возьмато соку мон. Вот. Всё, записывай. Мынам туннэ рифма сярысь вераськеме потэ. Мар со сыӵе рифма? Ну, рифма валамон ини, со кылбурлэн, кылбур чурлэн пумаз куараослэн огкадь чузъяськемзы. Тазьы, шуом, тодослыко синмын ӧвӧл ке учконо. Рифматэк кылбурез син азе пуктыны секыт кадь, но асьмеос пумаз та юанлы валэктон сётыны тыршомы дыр. Нош малы кулэ рифма, оло нош рифма чик но кулэ ӧвӧл. Луэ ук гожъяны верлибръёс но, но та юанэз, мынам малпамея, талы валэктон понна нырысь ик чаклано, кинъёс рифма сярысь гожъязы, мар рифма сярысь малпало уката ик удмурт литератураын. Тазьы учконо ке, рифмаез котькин тодэ кадь, котькин вала, рифма сярысь йыртъянэз но ӧвӧл кадь. Но тани мынам Михаил Петровлэн со куатетӥ томаз нимысьтыз вань статья рифмаос сярысь. Татын Михаил Петрович Петров чакланы кутске, мае рифма шуыны луэ, мае рифма шуыны уг луы, со ас вакытысьтыз литератураез уже кутыса. Ну, тани сыӵе шорам мынам йӧтэ: солэсь, кинлэсь валатонъёсты сётэ. Солэсь, кинлэсь, лэсь, лэсь йылпумъяське кадь, рифма шуыны луэ, но, кызьы лыдъяськом, та кылъёсын кылпумъёс огкадесь. Озьы ке но, та кылъёсты рифмаос шуыны уг луы, малы ке шуоно, ну, валамон ни, рифма понна маке но мукетыз кулэ на. Одӥг кадь чузъяськон ӵем дыръя рифмаез уг сёты на, уг валэкты на. Собере рифмаос сярысь тынад эшед поэзия книгаяз Алексей Афанасьевич Ермолаев гожъя. Талэн та книгаын люкетэз нимамын тазьы: «Рифма но солэн эшъёсыз». Алексей Афанасьевич меӵак, шуом, пумит уг луы Михаил Петровлы. Вань сыӵе рифмаос, кудъёссэ зэмзэ но Петровъя рифма шуыны уг луы, но солэн эшъёсыз яке рифмалы матын луись валатонъёс, соосты лыдэ басьтыку уг луы, угось авторъёс сое чаклало, уже куто. Но тужгес но мур эскериз, нимысьтыз чаклаз ни рифмаосты со Людмила Дмитриевна Айтуганова «Удмуртское стихосложение» книгаяз. Татын со Петровлэсь но, Ермолаевлэсь но малпанъёссэ лыдэ басьтэ, чакла. Татын вераське пӧртэм пумо рифмаос сярысь. Озьыен, тазьы верано ке, а малы кулэ рифма, оло, рифматэк гинэ гожъяны умойгес ни, яке со маке вужмемын шуыса, кин ке озьы, оло, вераны быгатоз, но лыдэ басьтоно, туннэ нуналозь удмурт литератураын вань йылол, вань сыӵе традиция, кудзэ тодытэк, шуом, тазьы меӵкыт вераны ум быгатӥське. А малы со кулэ, кызьы со яке маке но. Ну, рифмаос кыӵе. Татын ас тодослыко синмын мон мур учкыны уг тыршы, но тазьы син шоры йӧтоно ке, вань воргорон рифмаос, куке ударение кыллэн пумаз усе. Со туж-туж трос сыӵе рифмаос асьмелэн. Ну, мае шуом, ужен, гужем, ужен, гужем. Уж но гужем, со ударение пумаз усе, чылкак уг тупа ке но, рифма аспӧртэмлыко чебер. Нылкышно рифма, нылкышно рифма, куке ударение пумысеныз кыкетӥ слоге усе. Ну, басьтом Владимир Романовлэсь «Кактус но квакатус». Кактус, квакатус. Та озьы ик чылкак шонер уг луы рифма, отын куараос 100 процентлы уг тупало ог-огеныз, но рифма чебер, яке Степан Широбоков, «Россия», валатонэз уже кутыкуз тӥни уг сия, сия, сияны, со отрицательной формаен глагол, сётэ аспӧртэмлыко чебер рифма. Вань озьы ик дактилической рифма, таиз уката но шергес кутӥське. Мон тодӥсько на пинал дыръям, куке Пётр Поздеев Удмуртия, кыӵе мурт тӥляд, оло со чурзэ шедьтэ ке. Миша Федотовлэн туж интересно вань. Куинь сюрс песятай балалайкаен. Красавицаен пуке маняса, пересьлэсь мылкыдзэ мон валай ке но, мар меда со ачиз верасал. А мынам тӥни со кутсконзэ но уг шуиськы ай, кутсконэз асьмелэн ай Герд вакытэ сыӵе рифмаосын шудэмын ни. Ну вот мон ас вакытысьтым, куке мынам сюлэмам пыӵаз. Бадӟым-а со Удмуртия, укыр-а со шулдыр, кыӵе нимо, кин мурт тӥляд, кузё али отын. Удмуртия, кин мурт тӥляд. Отын артэ, мынам тодэмъя, Семён Перевозчиковлэн Удмуртия, удмурта, яке Гай Сабитов музыка, но узыка, уз, со отрицательной форма, но частица узыка, музыка, тӥни сыӵе утчанъёс кылбурчиос пӧлын сыре сюлэмез бугыртӥсесь вал. Валамон ни тематикаезъя кылбуръёс, валамон, но маке но выльзэ вераны тыршоно. Озьы ик рифмаос вань. Шонер но шонертэм, кызьы шуисько, шонер, со ӵемысь 100 процентлы тупало куараосыз. Шуом, кырӟан но марӟан кыллэн пумаз, ӟан, ӟан йылпумъяське. Ну, тужгес но тунсыко кылызъя шонертэм ке но шуиськом. Ӧвӧл малпано со дунъяськылӥз шуыса, шонертэм рифма, со чебер рифма, или шонертэм рифмаосты озьы ик утчаны кулэ, трос уже кутыны кулэ. Тани мон кӧня ке верай, со Удмуртия, удмурта, со шонертэм рифма. Ну, соин уката но чебергес. Вань сыӵе рифмаос, куке кылбур чурлэн пумаз гинэ уг чузъяськы, огкадь со кутсконысеныз ик азьлань мыныны быгатэ. Мон удмурт литератураысь али бугыръяса ӝогак шедьтыны ӧй быгаты, сыӵе утчанъёс вань дыр. Шуом, Маяковский озьы ужаз кутэ вал, озьы Пастернак, но мон шудыса сямен али одӥг пичияк гинэ сыӵе экспромт лэсьтыны тырши, шуом, куке кылбур чурлэн нырысетӥ слогысеныз кутскыса ик рифма кошке ни. Шуом, выж дэра, сэра, ыла, вуж дэри, сэргаз, лула. Ну, нырысь ик пумзэ учком, отын ыла, лула рифмаос тупато, но таланьгес учким ке, отын сэра, разматываться, и сэргаз шудэ. Эшшо азьпалаз мынӥм ке, выж дэра, со половик, выж дэра, но выж дэри, выж дэри. Озьыен, выж дэра, сэра, ыла, вуж дэри, сэргаз, лула. Тӥни сыӵе эскеронъёс но лэсьтыны луэ. Ну, татын юан пуксе, нош малы со кулэ, шудон понна гинэ, шузияськон понна гинэ, малы ке шуоно, рифма со ас понназ гинэ маке ӧвӧл, рифма герӟаськемын кылбурлэн трос мукет ӧръёсыныз, сӥёсыныз, озьыен, рифма ужаны кулэ на мукетыз пала но. Нимысьтыз пример возьматэме потэ, сюлэмам тазьы рифма сярысь вераськон потэ ке, мынам малы ке но чузъяськыны кутске Владимир Романовлэн утчанъёсыз. Али малы ке но мынам солэсь «Кузы» кылбурзэ чакламе потэ. «Узы». Горд кышет ук, горд кышет, тэль шорысь бадӟым кушед. Ну, татын асьме шаерысь узы сярысь вераськон мынэ, кин ке палэнысь ушъяськыны кутскиз ке аслаз лымшор шаеръёсыныз, шуэ Романов, тӥ меӵак юалэ солэсь: нош узыды тӥляд отын трос-а? Тазьы ӧжытак серекъяса, пушкылыса кадь. Тани кышед но кушед. Кышед — платок, но нюлэс куш, со сыӵе формаен кутэмын. Чебер рифма, пумаз «т» но «д», татын озьы ик шонертэм рифма шуыны быгатӥськом. Малы мыным узырлык, мед луоз таӵе узылык. Узырлык — богатство, узылык — узы, узыё инты. Та выль кыл кадь кылдытэмын Романовлэн, но узырлык, узылык татын шудэ. Кыз вӧзын, пужым вӧзын, горд узы, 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 узы кылэз куинь пол вера, со трос пыр трос узы шуыса, но вӧзын послелоген шудэ. Кыӵе со кисьмам, жалем, ӵап шунды шапык выллем. Жалем кыллы сямен но, музэн но луэ вал, но выллем татын лем-лем. Собере кытысь, кыӵе шаерысь таӵезэ адӟод на, эш лыктӥз ке палэнысь, чапкиськоз со одно. Ну, нырысь-валысь шаерысь, палэнысь, со одӥг падежъёсын кутэмын. Романов ачиз уг яраты вал сыӵе кылбуръёсты, малы татын уже кутэ. Но татын, кызьы шуом, со фигурный катаниын кыӵе ке но секыт ужез лэсьтон азьын огшорыгес гинэ мыно. Шаерысь, палэнысь, одӥг падежын со кылъёслэн дася висъяны адӟод на, но од на со нылкышно рифма. Одно, ударение пумысеныз усе, да, и одно кыллы адӟод на. Тӥни сыӵе ӧрен чакла ужа и Романовлэн сыӵе тодмо темаез кадь, аслад вордӥськем шаереныд данъяськон тема ласянь но, аспӧртэмлыко но, рифмаосты уже кутон ласянь но. Мукетыз малпаськытӥсь сыӵе югдур со, рифмаосын шудон. Ас вакытаз, совета вакытэ со уката но яркыт вал, кызьы уже кутэ, шуом, Семён Перевозчиков. Со вакытэ одно ик гожъяно вал, совета вакытэ, Октябрез, Ленинэз, партиез данъясь кылбуръёс. Валамон ни, соос ваньзы огтусъемесь, но тросэз кылбурчиос, уката ик таланто кылбурчиос, та темаез тыршо вал усьтыны, асьсэлэсь кыӵе ке но сюлэмзэс поныны тыршыса, не пуштросэз ласянь, пуштросэз валамон ни, Октябрез данъяно, партиез данъяно, а нош утчано кыӵе ке но рифмаос. И мыным татын синмаськымон потэ одӥгез сыӵе кылбур Семён Перевозчиковлэн. Татын ке со быгатыса уже кутэ нылкышно рифмаосты но, огшоры рифмаосты но. Та кылбурез тани мынам возьматэме потэ, мон Алексей Андреевичлэн, Арзамазовлэн книгаысьтыз та текстэз кутӥ. Малы ке шуоно, мынам син шорам гинэ ӧвӧл йӧтэм, мукет авторъёс но сое син азязы пукто бере. Тани одӥг нунал ортчиз на. Шаер эшшо но чебермиз. Ортчиз на кыллы отчиз на рифма кошке. Ми улонмес тыныд отчиз на сизьым, лэсьтом ми коммунизм. Коммунизм кыллы кудӥзтэк нокытчы уд пыры сыӵе рифма чебермиз. М, З, И куараос. Бадӟым оскон юнма уг сӥя, ӧте азьлань выль ӟардонэз, шат дугдытоз кин ке Россия, дано сюрес вылын тонэ. Уг сӥя Россия, та рифма тӥни Широбоков кутӥз ни, но татын ас интыяз мынэ та нылкышно рифма. Чагыр инмын пилем уя но, улля сое яркыт шунды. Тынад ми пиосыд, Ульянов, ас киямы милям шудмы. Ну, чебер рифма шудмы, шунды. Шонертэм рифма, быдаса уг тупа, но озьы ик уя но, Ульянов. Уя но, Ульянов рифмаез Айтуганова но «Удмурт стихосложение» книгаяз адӟем, пусъем пыртэм. Но мыным татын ещё пуш рифма тунсыко потэ на. Чагыр инмын пилем уя но, улля сое яркыт шунды. Уя но, улля и Ульянов. Мар сярысь татын вераськон мынэ, пуштросэз валамон. Но аслэсьтыд луонлыктэ утчан понна авторъёс совето вакытэ тӥни сыӵе эскеронъёс утчаны тыршо вал. Мон уг вера, сыӵе трос вал, яке тросэзлэн пӧрме, но Семён Перевозчиков та ласянь зэмзэ но сыӵе синмаськымон вал. Кин ке мыным мӧдыны быгатоз, малы со вуж вакытъёсы выжонэз на, туала литератураын ваньмыз темаос уже номыр но ворсамын ӧвӧл, маке сярысь одно ик гожъяны кулэ шуыса, но мон басьтысал одӥг ужпумез, ну, шуом, яратон темаын вань сыӵе одӥг мотив, куке мон тонэ яратӥсько, нош тон монэ уд адӟиськы, шуом. Кӧня кылбур со темая гожъямын ни, кӧня ещё гожтозы на. Но вот рифма борды учконо ке, рифмаен ужано ке, кызьы шуод, татын трос выльзэ шедьтыны луоз на кадь. Мыным мытӥсьёс луозы, яратон сярысь гожтоно ке, макем тросгес яратон кылэз отчы пыртод, сокем кужмогес луоз кадь. Но милям Вера Григорьевна Пантелееваен кутскомы вераськонмы вал, огъя сыӵе малпанэ вуим: кылбурчи ке яратонзэ вераны уг быгаты, яратонзэ возьматыны уг быгаты, со ватске яратон кыл сьӧры. И ӵемысь со яратон кылзэ ке 15 пол вераз, солэн сыӵе малпанэз: вот мон кадь кужмо яратон сярысь нокин ӧз на гожты, мон 15 пол. Но Вера Григорьевна тон мае пусйиз, Алла Кузнецовалэсь кылбуръёссэ учкемезъя со шуиз: али кутске Алла Алексеевналэн кыкетӥ этапез. Малы ке шуоно, табере со яратон сярысь сыӵе мур вераны быгатэ ни, яратон кылэз уже кутытэк. Ну, мон верасал но озьы ик, шуом, Пушкинлэн, туж тодмо асьмелэн, да, Татьяна куке яратонэз сярысь вера, «Я вас любил», Онегинлы, яратон кылэз уже уг куты, но сокем мур яратонэз усьтыны быгатон. Ваньзэ мон тӥ палэнысен малы верасько кадь, рифмалэсь палэнэ кошки. Вань сыӵе темаос, кытын маке но аслэсьтыдзэ, выльзэ верамед потэ ке, рифмаез но ӧвӧл вунэтоно. Тани та ласянь мыным тунсыко потэ, шуом, Сергей Матвеев. Сергей Матвеев туала вакытэ рифмаосты утчан ласянь одӥгез яркыт автор мыным потэ. Шуом, со лилия кылэз уже кутэ. Ну, яратон понна нимъёсты висъян асьмелэн паськыт вӧлмон ӧвӧл на ӟуч литератураын кадь, кырӟанъёс гожъянын но. Ну вот, со лилия, валамон ни, кулэ каре дактилической рифмаез. Лилия, ударение пумысеныз куинетӥ слоге усе. Лилия кыллы кыӵе рифмаос шедьтэ, кылбурзэ мон уг лыдӟы ни, кинлы тунсыко, ин сьӧр пӧртмаськыны книгае. Лилия ветлӥдния. Ну, тазьы огзылы туж матын уг тупа кадь, но текстэз лыдӟыку со туж чебер чузъяське. Кылидния, а монэ кылидния, кылыны, кылидния, лилия. Кылиния, лилия. Ӧз кыльы-а, лилия, кыления и лилия. Тӥни сыӵе рифмаез уже кутон, валамон ни, яратон кылэз, тазьы учконо ке, Сергей Матвеев одӥг пол но уже уг куты, но соин сэрен чик но лябгес уг луы со яратон темаез, чакламез уже кутонэз. Ну, Матвеев сярысь вераськон потӥз ни бере, тунсыко солэн «Калифорния» кыллы рифмаез. Мукетъёсын но уд на вайиськы, куке «парни», вань сыӵе Франциын кылбурчи Парни, валамон ни, кыӵе рифма куриське, «зарни», удмурт кыл «зарни». Ӵемысь сыӵе яркыт рифмаос кылдо, удмурт луисьтэм кылэз уже кутӥськод ке, но солы удмурт кыл шедьтӥськод. Тани «Калифорния» кыл. Валамон ни, ваньмыз Матвеевлэн ирониез пыр мынэ. Со уг тыршы возьматыны Калифорниез, яке ачид Калифорние ӧд ветлы, бен, мар со сярысь вераськод. Со Беломорскихлы сӥземын кылбурез. «Калифорния» кыллы «Ӧй вормы-а». Ӧй вормы-а. Или уг вормы-а. Шуиськод тон: малы, Калифорния, я тыныд яратон Парижед? Мугордэ нуллыны со уг вормы-а, мынам кадь ик тынад но Ижед. Парижед, Ижед, валамон, со рифма паськыт вӧлмемын ни, но Калифорния уг вормы-а, со тӥни мукетыз сыӵе югдур. Рифмаос ласянь вераськыку, мон вунэтӥ, яке лябгес верай, сыӵе рифмаос сярысь, кудзэ синмын адӟыса висъяны луэ. То есть кылӥськод ке, со уг чузъяськы, рифма ӧвӧл кадь. Сое адӟыса ӟечгес валаны луэ. Та пумысен Айтуганова но возьматэ, но туала вакытэ мыным потэ Алексей Ельцов умоесь, та ласянь умоесь шедьтонъёсыз. Шуом, солэн «кирос» но «керес». Керес со страшный и кирос. Пумаз ударение э но о вылэ усе. Рифмаез матын но ӧвӧл кадь. Но сыӵе синмын адӟымон рифмаос, визуальный рифмаос, керес, кирос. Яке татын ик малпанъёсты и ӧстэ. Ну, ударение таяз ы вылэ усе, мукетаз э вылэ усе. Ы и э ударение ке пӧртэм гласныйёс вылэ усе, сое рифма шуыны уг быгатӥськы, сое Петров но, мукетъёсыз но верало. Но татын со эстэ, э, эстэ, ы, синмын учкыса, со син шоры сыӵе йӧтымон яркытэсь луо. Рифмаез, шуим, уже кутӥськом ас понназ гинэ ӧвӧл, со герӟаськемын текстлэн мукет тодметъёсыныз но. Мынам тодам лыктэ Фёдор Пукроковлэн. Тодам лыктэ Фёдор Купроковлэн одӥг рифмаен шудон амалэз, нырысь лыдӟо, собере валэкто, маин тае вераны туртӥсько. «Тарас но тарантас» нимаське. Огсыр пертэ дораз Тарас, пӧртэм малпан поръя йыраз, ӟукыр вазе вуж тарантас кузёезлэн нырулэмъяз. Татын ог пӧртэм рифма: Тарас, йыраз, тарантас, нырулэмъяз, ещё пушказ вань на дораз. Та возьматэ геройлэсь сыӵе пуш дуннезэ, тазьы ас пушказ выемын, нокыӵе но действиос уг ортчо кадь, рифма юрттэ возьыны тӥни со ӧрзэ. Но рифма со вакытэ ик татын аслаз чузъяськем куараосыныз, уката р, з куараосын, со тарантаслэсь ӟукыртэмзэ юрттыны, валэктыны сётэмын кадь. Озьыен, рифма со аллитерация, куара шудонэн но герӟаське, и умой рифмаез уже кутон, ужаны кулэ кылбурлэн пуштросэз, текстэз бордын. Но асьмеос малпанмес ӧм вунэтэ на, оло, рифма чик но кулэ ӧвӧл, оло, рифматэк но гожъяны луэ шуыса. Татын мынам нырысь ик пыкылэм потэ вал, кин ке озьы шуиз ке: нош малы тон соку кырӟанъёс гожъяськод? Малы ке шуоно, кырӟан рифматэк возиськыны уг быгаты. Умой кырӟан, кырӟанлы кылъёс умоесь гожъяно ке, рифма сярысь одно ик чакланы кулэ. Та ласянь мыным дышетскымон, тунсыко луэ, яке таӵе темая кинлэн ке, кинэн ке вераськемез потэ ке, мон азьпал радэ Владимир Котковез поттысал. Владимир Котков со кырӟанъёсты гожъякуз рифмалэсь чузъяськемзэ уката но умой но быгатыса чакла кадь. Тани солэн, шуом, Удмурт Кенешлэн гимнэз ик: «Яратэ, яратэ, яратэ», дактилической рифмаосын, да, «аратэ, аратэ» кошке. Яке, шуом, солэн «Потоз-а, уз-а серемед, мынам киям зарни сермет», со серемед, сермет, со пуштросэз сыӵе ог-огзэс герӟа, со юмор но сётэ, но сыӵе герӟа чуръёсты, пуштроссэ возьматэ. Яке Чипчирганлы сӥзем нырысь кылбуръёсыз пӧлын ик: «Эктонын но кырӟанын тон усто ни-а, алигес Чипчирганмы вал Эстониын». Озьыен, усто ни-а, дактилической рифма Эстониын, но ӧвӧл вунэтоно, кутске та ньыль чур: эктонын но кырӟанын. Экт, со э куара, берло Эстония кылэ выжы. Кин ке шуоз, так, Котков со сярысь чик но ӧз малпа дыр, оло, ӧз но малпа, но со Котковлэн вираз пыӵамын, со мукет сямен уг быгаты. И трос пол со кырӟан чузъяське ке, малы со кырӟанын но эктонын уг шу, нош кутске эктонын кылын, малы ке шуоно, со эктон кыл потоз усто ни-а, но собере Эстония валатонэн шудоз. Но кырӟан кырӟанэн, пумаз та юанэз нош ик аслам но малпаськеме потэ, мукетъёссэ но малпаськыны ӧтеме потэ. Но ведь али паськыт вӧлмемын верлибр, али луэ рифмаостэк но гожъяны. Кыӵе удмурт литератураын та ласянь йылолъёс? Мае ке но вераны туртӥськом ке. Валамон ик, кылбурын куддыръя яркыт кылбурчиос но сыӵе югдуре вуо, юромо рифмаез уг куто. Уг вераськы Матвеевлэсь мон рифматэк шуыса нимам кылбуръёсы, но мынам тани син азям пуксе школаын, сизьыметӥ классын дышетскиськом, Флор Васильевлэн «Меми, малы киосыд сюрмылэмын» кылбурез. Мар муген Флор Васильев, кудӥз яратэ рифмаез, татын юромо рифмаосты уг куты. Меми, малы лябӟемын ни кужымед, аслэсьтыд ымтырдэ нылпиедлы сётэмед-а? Меми, малы бамъёсыд гожмамын мур чуръёсын? Татын кыӵе ке но ритмика возиське вал, но пумаз анаез вазиське солы, анаез пиезлы: «Таӵе юанъёс сюлэмад вормисько ни ке, пие, тыныд валэктыны кулэ ӧвӧл ни дыр», — шуиз Меми. Татын юромо прозае выжон, Кылбурез уката но кужмоятэ. Автор, кылбурчи, прозаез но кылбурез ог-огзылы ваче пумит пуктыса, нимысьтыз сыӵе яркыт образ кылдытэ. Валамон ни, трос кылбурчиос анайзылы но, кырӟанъёсын но рифмаяса, яке ачиз Михаил Петрович, шуом, со, куке Кедровлэн анаеныз вераськон, кытын рифма чузъяське, со анаез уг вераськы анай сярысь гожъяку, рифма кулэ ӧвӧл, шуса, ӵем дыръя кулэ, но куддыръя сыӵе рифма кулэ ӧвӧл. Яке та примерез ик юнмато Владимир Романовлэн кылбуреныз, со нимаське «Йылпумъямтэ сонет». Со сонет кутске туж сыӵе лэчыт куронъёсын, кыӵе сонетын рифмаос луыны кулэ, кызьы соос радъясько: вань итальян, шуом, каб, вань англи Шекспирлэн кабез, вань француз каб. Шуом, быдэстымтэ сонет: шаер, чебер, чер, намер, со одӥг рифма, ньыль чуре кошке. Мукетыз: уно, дано, юано, шулдырмо. Но пумаз: ошмес ни куасьмемын, малы-о табере йылпумъяны выром на сонетме. То есть пумаз сонетэз данъя, ошмесэз данъя кадь кылбурчи, но пумаз ошмес куасьмемын, со экологической ужпумъёсты эскеремъя, ошмес куасьмемыз бере малы мон йылпумъялом на. И озьы кӧня ке чур уг тырмы, и Романов юромо, рифмаос туж уг кутэ, юромо сое куашкатэ. Мон уг тодӥськы, ӟуч кылэ берыктонын кызьы тае чаклазы, со адӟиське уг-а, но тӥни сыӵе, вань сыӵе югдуръёс, куке рифмаосты гожъясь адями юромо рифмаосты уже уг куты. Озьыен, верлибр жанр асьмелы кулэ, рифмаостэк гожъяны асьмелы кулэ, озьы ик дышетсконо. Но вот ӧвӧл на малпаны, мон рифматэк гожъясько ке, озьыен со ини верлибр. Рифматэк гожъян со маке но мукет сыӵе югдур. Рифмалэсь кужымзэ отын басьтыны кулэ маке мукетыз. Но мар, мон ачим но уг тодӥськы, шуом, ритм шуи ке, вот кыӵе ке но ритм, но ведь рифмаё кылбуръёсын но ритм озьы ик возиськыны быгатэ, сое асьмелы умой возьматӥзы классикамы. Озьыен, та юан, мар со рифма, кызьы рифма бордын ужано, кызьы рифмаосты шедьтоно, со секыт сыӵе югдур. Одӥг пол кызьы ке Матвеевлэсь серекъяса юай вал, кызьы тон со чебер рифмаосты шедьтӥськод, нимысьтыз кыллюкамъёсты учконо луэ-а, со редакторын ужа бере, отысь ини шурадъетэ-а. Ӧз вера ведь, лешак басьтоно, вот шуэ, уг вера, верай ке, син усёз. Но мынам шудэмея, кин адями литература пушкын улэ, литератураез лыдӟе ӟуч кылын, мукет кылын, удмурт кылын, со рифмаос каллен-каллен пыӵало, одно ик со тетраде, оло нимаз блокнотэ гожъяса люканэз но ӧвӧл, но вот соос кытын ке но кисьмало, уло, собере кытын ке но со мед умой-умой шуккоз, умой-умой чузъяськоз шуыса. Тӥни сыӵе огъя рифма сярысь малпанэ, веранэ. Тау.